steeds nog niet gebeurd. Atau ada yang belum berdoa, Of misschien is die persoon die nog niet heeft gebeden, tetapi mereka sudah merasakannya. maar ze hebben al ervaren. Jadi tema saya hari ini, Dus thema van vandaag, Show me your glory. laat uw glorie zien. Bukan glory pendeta, Het is niet glorie van een pastoor. bukan kemuliaan dari suatu gereja, Het is niet een heerlijkheid van een kerk. bukan kemuliaan dari diri kita sendiri, Het is niet een heerlijkheid van onze eigen. tetapi ini kemuliaan yang saya mau bicarakan adalah En de heerlijkheid waar ik nu wil over hebben is, adalah kemuliaan Tuhan kita. en dat is de heerlijkheid van onze God. Tetapi kemuliaan yang saya akan bicarakan adalah En de heerlijkheid waar ik nu over wil hebben, khusus dari Yesus Tuhan kita. en dat is speciaal van Jezus onze God zelf. Karena ada banyak sekali Tuhan, Want er zijn heel veel dingen van God. tetapi kita hanya berbicara khusus Maar wij praten alleen speciaal over kemuliaan Yesus Kristus. de heerlijkheid van Jezus Christus. Jadi Tuhan, doa kami hari ini, Want voor onze gebeden van vandaag, Tuhan Yesus tunjukkan kemuliaan-Mu kepadaku. God Heer Jezus, laat uw heerlijkheid aan ons zien of openbaren. Next, Volgende. kita buka sama-sama. Kita belum buka, saya sudah langsung tahu. Laten we samen openen, maar ik heb zelf al geplaatst. Karena kenapa saya langsung taruh ayat firman-Nya? Waarom heb ik meteen de versen al erbij gezet? Supaya saudara perhatiannya tidak di handphone. Dat uw aandacht niet gericht op uw eigen handphone. Atau lihat di Alkitab kamu, tidak. Of dat je zelf in je eigen Bijbel gaat lezen. Jadi handphone teruslah. Dus zet jou of uw handphone naast u. Karena semua tertulis. Want alles staat al geschreven. Oke? Oké? Keluaran 33, Exodus 33. saya mendapatkan spesial karena saya harus baca bahasa Indonesia supaya yang lain juga yang ada di live mendengar. Jadi saya sendiri yang bisa buka telepon. Yang lain tidak bisa. Alleen ik mag de Bijbel openen, want ik moet het Indonesisch gaan openen, zodat de mensen daar in Indonesië mij kunnen verstaan. Keluaran 33 ayat 18. Exodus 33 vers 18. Tetapi jawabnya, perlihatkanlah kiranya kemuliaan-Mu kepadaku. En toen zei Mozes, toon uw heerlijkheid toch. Jadi dia di sini adalah Musa. Hij in dit geval is Mozes. Jadi artinya manusia. Dus dat betekent dat de mens is. Jadi saudara juga bisa berkata sama seperti Musa. Dus u kunt zelf ook net als Mozes gaan vertellen Tuhan, of vragen, Heer, Tuhan tunjukkan kemuliaan-Mu. Heer, laat uw heerlijkheid zien. Kalau Anda merasa Anda manusia, Als u zelf voelt dat u een mens bent, maka Anda harus berkata, Tuhan tunjukkan kemuliaan-Mu. dan kunt u zeggen van, Heer, laat uw heerlijkheid zien. Karena kalau saudara tidak berkata, kemuliaan itu tidak akan Anda rasakan. Want als u zelf niet zegt, dan zal de heerlijkheid ook niet, dat kunt u zelf niet ervaren. Contoh, Voorbeeld. kalau saudara datang ke toko, Voorbeeld als u naar een winkel gaat. saudara tidak pernah bertanya di mana itu barang, maka orang yang melayani tidak akan tahu apa kebutuhanmu. Als u naar een winkel gaat en u vraagt niet wat u nodig heeft, dan
time, memperkecil waktu untuk mencari, je tijd te verkorten, minimaliseren. dan juga Anda akan mendapatkan apa yang Anda mau lebih cepat dari yang biasanya. En dan zult u ook uw nodige zo snel mogelijk hebben. Demikian dengan kejadian ini, dengan firman Tuhan ini. En het is ook net als het woord van God wat het nu zegt. Moses berkata, Musa berkata, Mozes zegt, Tuhan tunjukkan kemuliaan-Mu. Heer, toon uw heerlijkheid. Dan ayat-ayat selanjutnya Tuhan membuktikan kemuliaannya kepada Musa. En de Bijbelversen daarna kun je zien dat God de heerlijkheid aan Mozes heeft laten openbaren. Sebelum kita tahu apa itu yang Musa terima, Voordat wij niet weten wat Mozes heeft ontvangen, kita harus tahu apa sebenarnya itu kemuliaan. moeten Apa wij, kemuliaan itu sendiri? moeten wij eerst de betekenis weten wat de heerlijkheid is. Pertama, Eerst next. Next. Oke. Ini artinya dit betekent kemuliaan itu adalah sesuatu yang saudara tidak mampu lagi untuk menahannya. Sesuatu yang berat, sesuatu yang membutuhkan kemampuan fisik untuk saudara memegangnya. een heerlijkheid dat je zelf niet meer aan kunt, of dat je zelf niet kunt verdragen, fysiek. Saya akan elaborate lebih dalam tentang poin nomor 1 ini. Ik zal nog meer gaan verdiepen later over dit. Ya. Next. Yang kedua, kemuliaan itu artinya ini pengertian-pengertian yang ada dalam kitab ya. De tweede, dit zijn dingen die volgens de Bijbel, wat in de Bijbel staat. Bahwa saudara akan dipersenjatai untuk siap berperang. En dat u zelf wordt klaargemaakt voor een oorlog. Dat u gewapend wordt, dat u wapens krijgt om oorlog te voeren. Next, De volgende. itu artinya Shekinah. En dat is de betekenis van Shekinah. Shekinah itu adalah kata lain dari kemuliaan. Shekinah is eigenlijk een andere betekenis van heerlijkheid. Saudara, nanti di slide selanjutnya saya akan menjelaskan apa itu Shekinah. De volgende slide zal ik nog meer uitleggen wat Shekinah betekent. Jadi sebenarnya yang saya mau kasih tahu kepada kita semua, Het is wat ik eigenlijk aan u of u allen wil vertellen. ini masih menu khas sebelum makanan datang. Dit is een menu die nog staat voordat het eten komt. Jadi kalau menu baru datang, saudara perlu tanda tanya. Seperti apa ini makanan datangnya? En wanneer het menu is, dan gaat u nog afvragen hoe kan of hoe zal het eten komen. Oke, next. Saudara lihat di belakang, Kunt u het beeld of scherm zien? apa artinya itu gambar? Wat betekent dat? Ja. Itu mungkin hanya grafik kartun yang lucu. Het is misschien alleen maar een animatie. Toch? Ja, ik kan het niet uitspreken. Saudara lihat dia di kartun ini dia sudah berat, dia tidak mampu mengangkat kaki itu barbel. Lihat mukanya sampai kemerahan, matanya sampai juling. In animatie wat u hier nog zien op het beeld, dat hij eigenlijk zelf niet meer, of hij zichzelf onderschat, want hij kan het zelf niet aan. Dia ini, coba saudara lihat, dia punya spirit yang baik. Want u kunt eigenlijk zien dat hij wel spieren heeft. Ja? Dan tidak mungkin dia bisa angkat berat kalau dia tidak berlatih. Het kan niet zo zijn als hij een zware gewicht niet kan dragen als hij zelf niet al van tevoren geoefend heeft. Saudara coba tanya sama Jerry.
introduce. kuatlah Amalek. Dan is Amalek, de overhand heeft hij door Israël. Jadi peperangan yang dihadapi oleh bangsa Israel saat itu Met de oorlog waar Israël op dat moment aan het voeren was, tergantung kepada yang namanya siapa? dat het afhankelijk zou zijn van Musa. Mozes. Jadi apa yang terjadi di sekitarmu Alles wat gebeurt om je heen, itu tergantung engkau, anak-anak Allah. dan is het afhankelijk van uzelf als kinderen van God. Semakin engkau mengangkat tanganmu kepada Tuhan, Hoe hoger je handen opheft naar God orang-orang yang ada di sekitarmu, en de mensen om je heen, masalahmu, jouw problemen, pergumulanmu, penyakitmu, jouw uitdagingen, jouw ziektes, maka kau akan mengalami kemenangan. dan zul je daar de overwinning vinden. Kalau engkau tidak mengangkat dan memuji nama Yesus, Want als je niet jouw hand opheft en hem verheerlijkt, hem prijzen, maka kuatlah musuh-musuhmu. dan zal jouw vijanden sterk zijn geworden. Kalau musuh-musuhmu kuat, Als je vijanden sterk zijn, berarti Anda kalah. dat betekent dat u hebt verloren. Of u bent een verloren persoon nu. Ayat 12. De twaalfde. Maka menanglah tangan Musa, En de handen van Mozes werden, sebab itu mereka mengambil sebuah batu, echte zwaar, daarom nemen zij een steen. diletakkannya di bawahnya supaya dia duduk di atasnya. En legden die onder hem, zodat hij erop kon gaan zitten. Suatu saat, saudara, Dat het op een moment zal zijn, Anda merasa lelah dengan pergumulan. dan zult u moe worden van uw uitdagingen. Suatu saat, saudara, Het zal een moment zijn Anda begitu sangat-sangat menderita dengan semua tekanan yang datang dari dunia. dat u nog in overdrukking of in onderdrukking plaats zal vinden van alles van buiten komt. Itu normal. En dat kan normaal zijn. Karena kita masih bernapas. Want wij kunnen nog ademhalen. Kita bukan patung. Wij zijn geen, Statu. wij zijn geen standbeeld. Kita masih manusia. Wij zijn nog een mens. Kita masih kadang ada situasi di mana kita, oh kenapa ini masih terus terjadi? Er zijn momenten in ons leven dat wij nog kunnen zeggen, waarom gebeurt dit weer? Saya sudah pakai skill A, skill B, skill C, skill D, semua senjata-senjata berangkutan sudah saya pakai. Ik heb al mijn skills al gebruikt, al mijn wapens heb ik al gebruikt. Tetapi masih belum ada jalan keluar. En er is nog steeds geen uitweg. Kenapa ini situasi belum terjadi perubahan? Waarom is de situatie nog steeds niet veranderd? Jangan berhenti. Dan moet u niet gaan stoppen. Saya baca. Ik ga nog lezen. Harun dan Hur menopang kedua belah tangannya. Aaron en Hur ondersteunen zijn handen. Seorang di sisi yang satu, De een aan de ene seorang di sisi yang lain. en de andere aan de andere kant. Sehingga tangannya tidak bergerak sampai matahari terbenam. Zo bleven zijn handen onbewegelijk totdat de zon onderging. Jangan merasa bahwa kita kuat. U moet niet zelf denken dat u sterk bent. Anda butuh saudara seiman untuk saling menopang satu dengan yang lain. U heeft uw naaste broeders en zusters nodig om u te ondersteunen. Bukan hanya sekedar saudara berkata, I can handle everything. I'm smart enough. I have a strong power. No. Het is niet zo dat u kan zeggen, maar ik kan alles aan, want ik heb al mijn kracht en ik heb mijn wijsheid. Musa adalah orang yang diurapi oleh Tuhan. Mozes is een gezalfde persoon. Kalau saudara merasa bahwa Anda diurapi oleh Dia, Als u denkt dat u een gezalfde persoon bent door hem, Anda membutuhkan orang-orang yang lain yang diurapi oleh Tuhan juga untuk saling mendorong, untuk saling maju bersama. dan heeft u ook andere
zodat daar een verlichting zal zijn en dat er daar een overwinning kan plaatsvinden. Saudara, kalau saudara pergi ke fitness, ke gym, Als u naar sportschool gaat, kalau seseorang mau angkat beban berat yang dia tidak mampu, dia panggil temannya. Can you help assist me? als een persoon die niet kan zwaar gewicht dragen, dan vraagt hij een hulp van een andere persoon. Supaya ketika dia mau angkat itu beban, Zodat wanneer hij of zij het last gaat optillen, itu beban tidak jatuh di leher dan tidak bikin dia mati. de last die zal hem hoe noem je zoiets, dat het niet hem tot dood zal. Orang yang pergi ke sportschool dia tahu tentang apa yang saya ceritakan. Ja, iemand die naar sportschool gaat, die weet precies wat ik bedoel. Ja, ik kan hier niet opkomen, maar dat. Sama seperti gambar itu, waktu dia mau angkat sebenarnya dia ringan. Dia bisa angkat kalau dia ada teman di belakang yang akan memberikan dorongan sedikit supaya dia bisa angkat beban berat. Het is een beeld, net als daar, als hij iemand heeft gevraagd om hem te helpen, dan zal hij ook dat kunnen verdragen of optillen. Jadi saudara, pengertian pertama dari kemuliaan adalah Dus het eerste begrip wat het betekent over de heerlijkheid is, kemuliaan adalah engkau mampu menghadapi semuanya bersama saudara seiman. en heerlijkheid is dat u kunt dragen met uw broeders en zusters in Engkau Christus. bisa mengalami kemuliaan itu U kunt de heerlijkheid ervaren karena engkau kuat, bukan karena engkau dahsyat, Het is omdat u sterk bent, niet dat je buitengewoon bent, tetapi engkau berjuang bersama-sama dengan saudara seiman. maar jij of u strijdt samen met uw broeders en zusters. Next. Volgende. Next. Sekarang pertanyaannya, Nu is de vraag. bagaimana saya bereaksi dengan situasi Hoe kan ik een reactie geven op een situatie? ketika kita bereaksi pada situasi saat ini akan menentukan hasil akhir. De reactie die wij geven op een situatie, die geeft een eindresultaat. Sama seperti yang kita baca tadi di Keluaran 17 ayat 11 dan 12. Net als wij net hebben gelezen in Exodus 17 ayat 11 dan 12. 17 vers 11 en 12. Ketika Musa bereaksi menurunkan tangannya, kuatkah Amalek? Toen Mozes zijn handen neerhaalde, was Amalek sterk geworden. Jadi reaksi pada saat itu menentukan kemenangan. Dus de reactie van het moment, die heeft, of dat zal de eindresultaat ook geven. Kalau kita bersungut, Wanneer wij bersungut-sungut, wanneer wij gaan mopperen, kalau kita berkata negatif, als wij negatief praten, kalau kita berkata kutuk, wanneer wij een vloek gaan uitspreken, firman Tuhan berkata apa? wat zegt het woord van God? Terjadilah sesuai imanmu. Dan zal het gebeuren zoals jouw geloof. Jadi kalau engkau percaya dan berkata-kata seperti itu akan terjadi. En als je gelooft en je zegt met ons God, dan zal het ook gebeuren. Tapi kalau saudara berkata positif, saudara berkata berkat, saudara berkata keyakinan, itu akan terjadi. Maar als u positieve dingen gaan uitspreken, dan zal dat ook gebeuren. Amin. Amin. Karena Waarom? hidupmu ditentukan oleh
heeft een macht om iets te creëren. Saudara pikir apa yang terjadi ketika Tuhan menciptakan langit dan bumi? Dia tidak sedang berimajinasi kemudian terjadi, tetapi dia mengeluarkan kata-kata jadi terang. Je kunt nadenken dat God toen hij de hemel en de aarde creëert. Het is niet zo dat hij alleen maar aan het overdenken was, maar hij was aan het uitspreken en het verder doen. Jadi ketika semua keluarga saudara berkata berkat dan datang. Ketika saudara berkata kutuk yang datang. Wanneer we zegen wat uit de mond uitspreekt, dan zal een zegen komen. Maar wanneer u een vloek uitspreekt, dan zal ook een vloek naar u komen. Next. Volgende. Aduh Tuhan, saya capek. Oh Heer, ik ben zo moe. Situasi corona begitu. De situatie met corona is nog steeds zo. Saudara, Broers en zusters, kita baca yang tadi toh. we hebben toch net gelezen. Ketika Musa lelah, Wanneer Mozes moe was, dia apa dari mereka melihat sekeliling. Oh ada batu, oh ada Harun dan Hur. Dia mempergunakan resources yang ada. toen zag hij om zich heen. Daar was Aaron en Hur. Daar waren daar aanwezig. En je moet eens kijken. Kenapa digunakan hal itu? Untuk mendatangkan kebaikan bagi bangsa Israel. Waarom werd het gebruikt? En het is om het goede te brengen voor de Israëlieten. Situasi yang ada jangan membuat engkau menjadi depresi. De situatie van nu op heden moet u niet tot depressief gaan worden. Tetapi gunakan situasi itu untuk mendatangkan sukacita dalam dirimu. Maar u moet die situatie gebruiken om een blijdschap in u te creëren. Sama seperti saya. Net als ik. Saya berada dalam situasi di mana ibu saya meninggal. Ik ben in de situatie dat mijn dierbare moeder is overleden. Tetapi sukacita yang daripada Tuhan harus terus terpelihara. Maar de blijdschap die afkomstig is van God moet steeds gevoed worden. Karena kalau betul kita bersedih, betul kita kehilangan, Het is natuurlijk dat wij een dierbare hebben verloren. tetapi hidup harus terus maju. Maar wij moeten steeds naar voren gaan. Tetapi hidup terus menerus harus berjalan. Want ons leven moet verder gaan. Sama seperti situasi corona. Net als de situatie van corona. Kalau cuma kita diam, Als we alleen maar stil zijn, ya, apa yang akan terjadi? dan zal het gebeuren. Nangislah dengan corona. Dan gaan we huilen over corona. Dia bukan apa-apa. Dus Dia bukan apa-apa si roh itu. die geest heeft geen betekenis. Tetapi kita harus bertindak dan menjadi pemenang. Maar wij moeten gaan ondernemen om wel een overwinnaar te zijn. Next, Volgende. kita bertanya, Gaan we weer vragen. Yesus, Jezus, who can help me to see the glory? wie kan mij helpen om de glorie te laten zien? Harun dan Hur. Aaron en Hur. Saya sudah jelaskan tadi Ik heb net uitgelegd bahwa saudara seiman, temanmu yang anak Tuhan, bukan yang tidak anak Tuhan, en dat is jouw eigen broer en zusters in geest en jouw vrienden en niet jouw vrienden die niet in de Heer zijn. karenanya mereka yang akan memberikan pertolongan yang tulus ikhlas keluar dari hati. Maar familie in geest, die zijn voor jou als ondersteuning om jou vanuit het hart om te ondersteunen. Karena orang yang sudah memiliki
Lydia. Bukan yang saya leren, sorry Tuhan. Ya. Kenapa? Waarom? Karena orang tersebut bukan dikendalikan oleh dirinya, orang tersebut dikendalikan oleh Yesus. Dan kalau Yesus yang mengendalikan, Dia yang akan mengatur hati orang itu untuk memberikan pertolongan yang tulus kepada. Want die persoon wordt bepaald door Jezus. En doordat die persoon met Jezus wandelt, dan zul je zien Bahwa orang itu dikendalikan oleh Yesus, die wordt bepaald door Jezus. dan Yesus yang mengendalikan hati orang itu. En Jezus zelf die regeert over het hart van die persoon. Dan Yesus yang akan mengubah hati orang itu untuk memberikan pertolongan yang tulus. En Jezus zal het hart van een persoon veranderen om oprechtheid, hulp aan jou te bieden. Kenapa? Waarom? Karena Dia yang Maha Kuasa Want Hij is de Almachtige yang mengubah hati manusia. die het hart van een mens kan veranderen. Buktinya, Er is een bewijs. Nebukadnezar, Nebukadnezar. dia yang mengubah hati Nebukadnezar menjadi hati binatang. Hij die heeft veranderd het hart van Nebukadnezar. Menjadi hati binatang. Ja, die was een hart van een dier, een wilde dier. Itu artinya Dia mampu mengendalikan hati manusia. En die betekent dat hij het hart van een mens kan bepalen of overheersen. Amin. Next. Volgende. Saudara lihat ini? Kunt u dat zien? Saudara lihat ini? Terus apa ini terus? Wat is dat, Roos? Soldier with full armor. Het is een militair met een, ja, ik weet niet wat voor wapen dat is. Iya loh. Kalau saudara-saudara kan ada yang suka nonton Netflix atau nonton bioskop dulu waktu bioskop masih buka. U kijkt op de Netflix of ja, toen u bioscoop ging naar de film toen u nog open was. Film perang tidak mungkin seorang soldier dia pergi perang dia cuma megang kantong. Ada yang begitu? Een oorlogsfilm, dan zie je toch een militair. Het is toch niet zo dat ik alleen maar daar erbij staat met niets. Atau saudara bermain game, Of dat u alleen maar aan het spelen bent. ketika saudara bermain game, saudara akan memilih karakter yang benar-benar jago, punya senjata-senjata lengkap supaya game Anda mengalami kemenangan. Oh, Een spelletje, de gamers hier. Als jullie gaan spelen, dan ga je natuurlijk wel ja, de mooiste persoon uitkiezen met de wapens, zodat jullie wel kunnen winnen, toch? jadi saudara, ketika saudara menjadi anak Tuhan, En broeders, wanneer u een kind van God wordt, saat itu juga Anda sudah diurapi menjadi tentara Kristus. dan wordt u meteen gezalfd als een militair of soldaat van Christus.
Indonesian Bible. Even wachten, ik moet nog de Indonesische Bijbel gaan openen. Oke. Sorry. Oke. Tuhan, tetapi Engkau Tuhan adalah perisai yang melindungi aku. Engkau kemuliaanku dan yang akan mengangkat kepalaku. Ik denk ik vanaf 2. Nee. Ayat 3. Ja, in Nederlands. But you, Lord, are shield around me, my glory, the one who lifts my head high. Ja, in het Nederlands staat het anders. Er staat, velen zeggen van mijn ziel, hij heeft geen heil bij God. Maar de Nederlandse vertaling van dat is dat, maar uw God, u bent mijn God. Dat is het 4, hè? Oké. Ja. Maar hier staat het, hier bent een schild voor mij, mijn Heer, u hebt mijn hoofd omhoog. Saudara, Brothers, Yesus itu adalah sumber dari senjata-senjata rohani. Jezus is de bron van al de geestelijke wapens. Kalau saudara pegang Yesus, Als u Jezus vasthoudt, senjata apa yang akan engkau butuhkan akan ada pada waktu yang tepat. welke wapen u ook nodig heeft, dan zal het daar ook aanwezig zijn. Karena Daud berkata begini, Want David die zei, sekalipun aku berada dalam lembah kegelapan, aku tidak berbahaya. ook zal ik in Duisternis. duisternis, staat in Psalm 23, ja sorry, ik heb het niet aan mijn hoofd. Aku tidak takut bahaya, karena Tuhan ada beserta denganku. Want hij zegt, als ik door een dal vol schaduw van dood, ik zal geen kwaad vrezen. Karena apa? Waarom? Karena dia membawa senjata yang paling canggih. Want hij heeft een hele moderne wapen meegenomen. Yaitu Yesus. En dat is Jezus. Kemanapun Anda pergi, jangan pernah takut, jangan pernah gentar. Yesus ada bersama engkau. Waar u ook naartoe gaat, moet u niet bang zijn, want Jezus is daar met u. Jangan pernah mau pergi ke itu, jangan takut. Hanya bilang, Yesus, Tuhan, lindungi aku. Aku mau pergi belanja, aku mau pergi keluar rumah. U wil naar de winkel gaan, ga, want Jezus is met jou. U wil boodschappen doen, dan moet je ook gewoon doen, want God is met jou. Karena orang-orang yang ada di sekitar kita dengan situasi ini, mereka semua ketakutan. Want onze naasten, die zitten vol angst. Perbedaannya dengan kita anak Tuhan, Het is heel anders met ons als Gods kinderen. kita keluar bukan karena kita sok galak, We gaan naar buiten niet omdat wij zo denken dat wij krachtig zijn, tetapi kita tahu maar omdat wij weten. kita membawa senjata paling canggih untuk mematikan semua virus. Wij hebben van buiten gewoon wapens met ons om die virus te doden. Halleluja. Virus apa itu? Wat voor virus is dat? Jangan takut, Dan moet u niet bang zijn. karena Tuhan berkata, Want God zegt, sekali aku mengurapi engkau, want op het moment dat ik je zalf, pengurapan itu tinggal tetap. dan zal de zalving ook aanwezig zijn. Sampai kapan? Sampai kapan? Tot wanneer? Sampai Maranatha. Tot de Maranatha. Sampai Yesus datang pada kali yang kedua. Totdat de wederkomst van God voor de Saudara lihat tweede keer. ini exfoliator. U kunt
U zult ook weten met welke wapen u kunt schieten. Contoh, Voorbeeld. Anda berada dalam ketakutan. U bent in angst. Anda berada dalam masalah. U zit in een probleem. Alkitab berkata, En het woord van God zegt, bersukacitalah di dalam Tuhan. wees verblijd in de Heer. Ini adalah salah satu senjata yang ampuh. En dit is een van de wapen die wel, Ampuh, sangat powerful. die heel krachtig is. Kemudian tidak sampai di situ. En het is niet alleen tot dat, Tetapi firman Tuhan berkata sekali lagi, bersukacitalah di dalam Tuhan. en het woord van God zegt nog steeds, wees verblijd in de Heer. Karena Tuhan tahu orang manusia kalau cuma sekali bilang belum dengar. Want God weet, mensen, als alleen maar één keer wordt gezegd, dan zult u niet ernaar luisteren. Karena Tuhan tahu manusia itu punya kelemahan. Dia kalau ada masalah, yang pertama dia lakukan dia fokus dia punya masalah. Want God weet, wanneer een persoon of een mens in een situatie zit met een probleem, dan zit hij alleen maar aan het focussen, piekeren over het probleem. Jadi Tuhan berkata kembali lagi. Sekali lagi kukatakan, En daarom zegt God nogmaals, zeg ik, bersukacitalah. wees verblijd. Kenapa? Kalau kita mau mengalahkan musuh ketakutan, kalau kita mau mengalahkan musuh kekhawatiran, hanya satu senjata yang baik adalah sukacita. Want wanneer wij de overwinning kunnen hebben in angst, of dat er daar een situatie is, dat kan alleen maar verslagen worden doordat wij in blijdschap zijn. Saudara lihat kalau orang gila ya, orang gila. Want als u ziet een persoon die geestelijke ziekte heeft, Orang gila secara fisik. ja, een persoon die helaas niet stabiel is. Ini yang bikin adalah dari pagi sampai malam. Vanaf ochtend tot laat, dan zit hij alleen maar te lachen om niks. Karena kenapa dia begitu? Karena dia tidak pusing. Tidak pusing dengan situasi, dengan kegilaannya. Ya, dia bisa tertawa dan tertawa. Want die persoon die interesseert niet wat hij of zij doet. Demikian kita. Kalau kita ada dalam pergumulan, kalau kita ada dalam situasi yang memang tidak sesuai dengan keinginan kita, bersukacitalah. En het is net als ons wanneer wij in een onaangename situatie zijn. Toch moet u wel de blijdschap steeds hebben. Gunakanlah senjata yang tepat untuk mengalahkan musuhmu. Gebruik de juiste wapen om uw vijanden te verslaan. Gunakan pengetahuan firman untuk mengalahkan musuh-musuh. Gebruik de wijsheid van het woord van God om jouw vijanden te verslaan. Volgende. Saya sudah jelaskan ini. Ik heb next. Next. Oke. Sekarang saudara, En nu, broeders en zusters, teknologi terus maju, terus bergerak. de technologie die wordt steeds meer en beter. Demikian juga iblis, dia mampu mengalahkan banyak hamba-hamba Tuhan, banyak orang-orang benar yang ada kita. Berarti kalau saudara tidak mampu bertahan, En het is ook net als de duivel die maakt hiervoor gebruik om de dienaren van God helaas naar beneden te halen. Dus wanneer u niet sterk bent, saudara akan dikalahkan. dan zult u zelf ook verslagen. Tapi bagaimana caranya supaya kita menang? En wat is de methode dat wij kunnen overwinnen? Kita terus explore kemampuan kita di dalam Tuhan. Dan moeten we steeds meer en meer ontplooien. I still have many slides, but I have to skip them. Okay, next. Next. Saudara tahu ini gambar? Is dit Sifat
already knows very well. It is in Rotterdam. Oke, ya ini. Itu sih Rotterdam ini. Itu the pavilion. Ya tuh, itu adanya di daerah Erasmusbrug. Oke, saya mau menjelaskan tentang Shekinah. Ik zal uitleggen over Shekinah. Saudara lihat, ini sebenarnya tentang gambaran Shekinah itu adalah sesuatu yang melindungi orang-orang yang ada di dalam. Shekinah is eigenlijk een overkoepeling van iets van een bescherming. Ya. Next, kita baca Yesaya 57. Wij zullen lezen in Jesaja 57. Yesaya 57. Apa itu Shekinah? I will finish in around not more than 10 minutes because we start later. Ik zal het uitleggen over wat Shekinah, maar ik zal zo eindigen over 10 minuten. Sebab beginilah firman yang maha tinggi dan yang maha mulia yang bersemayam untuk selamanya dan yang maha kudus namanya. Want zo zegt de Hoge en de Verhevene, die in de eeuwigheid woont en wiens naam heilig is. Apa itu Shekinah? Wat is Shekinah? Aku bersemayam di tempat tinggi dan di tempat kudus, tetapi juga bersama orang-orang yang remuk dan rendah hati, untuk menghidupkan semangat orang-orang yang rendah hati dan untuk menghidupkan hati orang-orang yang remuk. Amen. Wat is Shekinah? Het is ik woon in de hoge hemel en in het heilige en bij de verbrijzelden en nederen van geest om levend te maken de geest van nederigen en om levend te maken het hart van de verbrijzelden. Next, Volgende. open. Kun je openen? Open, yes, still number 3. Jadi Shekinah itu adalah kemuliaan Tuhan En dat betekent dat Shekinah is de heerlijkheid van God. yang tinggal bukan hanya temporal, En dat is die woont die niet alleen maar tijdig is. dan juga bukan hanya permanen, tetapi berkesinambungan terus menerus. En dat het in jou of in ons woont die verder en blijvend is. Jadi saudara tahu kemuliaan itu adalah sesuatu yang melindungi, yang cover hidupmu, bukan hanya temporal tetapi permanen dan berkelanjutan. En het is een ontferming die zal altijd blijven om je heen. Next, Volgende. saya mengatakan bahwa Yesus itu sungguh nyata dan benar-benar ada. Ik zeg, Jezus bestaat of Jezus is echt en die bestaat echt. Karena kalau saudara mau mengalami kemuliaannya, Anda harus memiliki iman bahwa Yesus itu ada, bahwa Yesus itu nyata di hidupku. Want wanneer u de heerlijkheid van God wil meemaken, betekent dat u echt moet weten dat Hij bestaat en dat Hij echt met jou is. Siapa yang akan melihat kemuliaannya? Wat zijn de
Farao. Farao. Kenapa? Next. Waarom? Volgende. Karena Tuhan mau menunjukkan kepada manusia, Want God wil aan de mens openbaren kepada manusia bahwa Dia adalah Allah yang nyata dan bahwa Dia adalah Allah yang mengendalikan hatimu. dat Hij een God is die bestaat en die over jouw hart regeert. Kita harus baca ini. Keluaran 14 ayat 4. Wij gaan nu wel lezen in Exodus 14. Ya, ayat Keluaran 14 ayat 4. You can open your Bible now. Nu This is is het your woord word. Bijbel gaan lezen in Exodus 14 vers 4. Aku di sini Tuhan, aku akan mengeraskan hati Firaun sehingga ia mengejar mereka bangsa Israel. Dan terhadap Firaun dan seluruh pasukannya, aku akan menyatakan kemuliaanku sehingga orang Mesir mengetahui bahwa akulah Tuhan. En ik, de Heere, zal het hart van de farao verharden, zodat hij hen achtervolgt. Dan zal ik ten koste van de farao en ten koste van heel zijn leger geëerd worden, zodat de Egyptenaren zullen weten dat ik de Heere ben. En zo deden zij. Dia membuktikan bahwa Dia Allah. Hij heeft zichzelf bewijs dat hij goed is. Next, Volgende. kenapa ada langit? Kenapa ada bumi? Kenapa? Waarom bestaat er daar is een hemel en aarde? Next, untuk memperlihatkan bahwa Dia adalah Allah yang nyata dan Dia adalah Allah yang benar-benar ada. Om te laten zien dat hij echt is en ook om te bewijzen dat hij echt God die bestaat. Amen. Amen. Next, last. De laatste. Jadi ini adalah jalan keluarnya bagi kita semua. En dit is de uitweg voor ons allemaal. Yesus melakukan kemuliaan itu bukan